kagak salah bawa orang dah. Jauh-jauh om. Jauh-jauh. Jauh soalnya ntar lewat. Gua mah kali basah lempar. Balik ke rumah ya. Sini nih makanya sini. Ntar dicuci ntar. Bawah terus. Ya. Pakai kuah nggak nih? Pakai kuah? Ya. Kuahin. Drek, kau pegang Drek. Takutin aja dulu ini. Kontol. Nggak bawa salin, nggak mau salin gue. Gue nggak bawa salin gue. Oh, enak aja lu. Angkat. Oh, banyak banget. Satu doang. Kesanoin, Pak. Ember. Orang. Satu doang. Obak empang. Ngapain lagi deh? Nikung. Bang Black balik. Anjing orang baru turun. Ya terus kemarin bocokin. Bengateng aja dulu banyak. Tengok jelas loh. Sendal gua kemana ini? Grip. Dasar mana grip? Terus kagak jebol terus.